Ég hafði á 92, 97 tap hérna í kvöld 2013 samt frábær skemmtun og góð auðlýsing fyrir fyrstu kvenna í Kórbæk. Já, já, þetta var bara, það var flottur leikur. Það var hérna, bæði lið bara að spila hörkubolta og bara skjóta vel og hérna. Það var maður svektur, maður vilja þetta, hérna, maður vilja klára þetta sko. En hérna, en það við máttum að mæta enn tísar í bótt. Já, ég missi fljótlega út að hana hildi. Já, já, það var blóttaka fyrir okkur, þannig að 30 mínútur manneskja á okkur, svona öll í öfnu sko. Já. Og hérna, einn af okkar betri sóknarmönnum, þannig að hérna, jú, þetta var það skellur sko. Gía er hérna eiginlega bara hálfpartinn og annar löppinni búin að vera jafna sig, sneri sig á æfingu á mánudaginn fyrir þeim þriðjudaginn. Og hérna, það svona að koma tilbaka, þannig að hérna, jú, við hérna, svo er Anna Katrín búin að vera veik í tvær vikur, hún var ekki með í dag. Og Valdís að jafna setja handleggsbrot, þannig að þetta er svona, þetta er að koma, já, fúsla saman. Hérna, hvað hann þeirra að reyðast með? Ég sá hún að hún hérna, ég sér á línu hjá, nei, hún er sérlega hérna hjá. Hvort er, hún bara örgur leikmaður, sko. 41 stig á 18. Já. Hvað er þetta að gera þetta hjá þeim? Það er bara mjög erfitt, sko, bara örgur leikmaður. Og hérna, svona, áttum svona pínu erfitt með að matcha upp á mótinni, sko. Og hérna, en þú veist, Við vissum alveg hvaða leikmann hún hefur að gera. Já, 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 við vissum alveg, þú veist, hún myndi alltaf skora, hún á eftir að skora 40 stig öllu leikmyndu, sko. Já. En hérna, það var kannski svona stóru leikur hjá liðu sem að kannski sveiða aðeins, eitthvað sem að, jú, auðvitað vissum við að liða væri frábær skotmaður, en hérna, hún var bara frábæra leikinn til kvöld, sko. Já, kannski áttu hún á leik frá öru leikmunum og annar átt, en þarna. Já, já, já. En hérna, aðeins að þínum stelpum og Emma var bara eldi hérna kvöld. Já. Var bara stórkostleg og erlendi leikmaðurinn var frábær. Já. Það er svona alltaf vantar Hildi inn í sótarrótiríkuna eða okkur. Svona, stundum verði hérna pínu litlar í okkur þegar vantar einhverjar. Jó, annars að þetta eru ungar stelpur sem eru með og voru gaman að hefðast með. Annars með það stelpur sem eru á bekknum hjá til þess að Jóhanna átti frábært sumar. Er þetta ekki bara stelpur á sem að vanta að ræðast með reynslu, fá hlutverk og verða bara betra? Jó, sjálfsög. Jóhanna alltaf geggjaði skotmaður og frábær varnamaður. Sýndi það þetta í kvöld, hélt hérna, hvað heitir hún, Ynja? Bóstmaðurinn hjá þeim. Já, Ynja. Bara, ég held hún að vera í 5 stigum með eitthvað, sko. Ekki með. Nei, bara, hún bara átti ekki breik, sko. Og hérna, þannig að hérna, hún er alltaf frábær að Helga búin að vera mjög flott í áhendabúrstjöfbilinu og flott í kvöld. Þóra kom með fína einkomu. Þannig að hérna, og svo hann alltaf fæti í Kristrúnu undir körfunni, sko. En þess að spánnið, einhverju spáði öðru sæti, það ekki bara raunar. Þú ert nýr þjálfari, því jú, jú. Undir getið að spila í fyrra ef maður komst í úrslit þegar margra mati. Já, já. Spán alltaf bara merkir ekki neitt, sko. Hörður náttúrulega er fjölmiðlamaður og hann náttúrulega beðið með að tilkynna bossmanni sinn þangað til að spáum verið komin út, sko. Þannig að það breytir svolítið niðurstöðinni, ekki það ég vissi það og hvað er í efstasæti, sko, og vissi að það verðum besta liði, sko, og eftir okkur. Framtíðinni björða björst, við erum bara... Já, já, þetta verður skemmtilega veitur. Já, það er takk fyrir.